Ow'obusobozi Bisaka nagumizamu na n'okushomesa abaikiriza omu diini y'obumwe, obusingye n'entunguuka na n'okushaba obushagiki bwa NRM. Obusobozi nitukutangirra omu bukwenda bwawe bunu obwa Ruhoko, ijo tukakutangirra Omukama Ruhanga obusobozi, kandi nitukusiima muno ebigambo ijo ebi wasoboire kutuha, ebyasoboire okutwombekamu okugonza Ruhanga, okumanya Ruhanga. Mwirwaro ryayo. Nagyaga mwirwaro nibampa emibazi y'amaani, banteraga enkinzo, buri kacupa kaguraga 800. Nibangamba buri kiro obucupa bubiri. Ningigura buri obu baginteraga ninyeyongera kuba kubi. Ruth Katushabe, omuhabuzi wa Purezidenti aha nshonga z'obutegyeki asiimire Ow'obusobozi Bisaka ahabw'engiri y'entunguuka omu batuura. Ffe nga nrm omulamwa gwaffe guli nnyo kulaba actually mu principles zaffe at least alinamu principle nyingi zonna azifilfilinga naye ezimu ku zo eya social economic transformation oba yerimu ne household improving the household income okwenda okwetegereza enjigiriza ye yakuyigiriza bantu kukola. Nomuhumuza ekigambo hona nibwo ngu tuli nabagenzi banyu, ekigambo kinu kiroho, orubuga oru orukukiza abantu ruroho rwensi yona. Mwije tugende n'Omukama Ruhanga Obusobozi Bisaka. Kandi Owobusobozi natugamba twanguhe muleke kukerererwa habwokuba bukya nibwira. Tomanyire ebyereta. Ow'obusobozi Bisaka naagira ngu enyikiriza y'obumwe ereetsire omurembe musya ogw'okukora n'amaani okwetunguura na n'okwimutsya emigyenzo y'abanya Africa. Abaikiriza nibo bakusinga obugaiga mu nsi yoona habwokuba baine obwire bwingi obw'okukora, bakizire endwara zaabo, tibabaroga, kandi hati bari kurungi nibaraara kurungi, ebibaire nibibaniga manya amahembe gabari kubi nibaraara ebintu nibibaniga tibakwijagira bamanyire ahi bakwirukira. Ow'obusobozi Bisaka asiimire Purezidenti Museveni ahabw'okwikiriza enyikiriza okukora emirimo yaayo okuhindura embeera z'abantu. Abakwenda ba Ruhoko balesere basoma. Habwokuba endema neeba etari nungi muno. Baitu habwokuba Purezidenti kuruga yaizire omu bwebembezi bw'eihanga lya Uganda yateekaho obusinge, abantu baakora emirimo yaabo ey'obusuubuzi, ey'obulimi, emirimo enkurakurana ezindi zoona yaziteekaho, abantu baaba kurungi. Nahabwekyo nikyo tusagikira Purezidenti habwa omurimo gw'okuteekaho obusinge ahakuba obusinge nikyo kisumurizo eky'emirimo endi yoona ey'ekuba neekorwa. Aha mukoro ogu, abantu 108 bataahire omu nyikiriza egi. Gashakwa Thomas Tumwebaze.